Oleh brother, ini adalah cara setting mixer ya teman-teman. Mixer XPX punyanya Yamaha tipe berapa ini, MG16XU ya. Jadi kalau kalian ingin menyalakan efek ya teman-teman, jadi efek kita adalah FX di sini aux 4 ya. Ini kalau coba nih, nah ini mati ya teman-teman. Ini kita buka coba. Nah itu ya, suara seperti itu. Nah ini adalah pengaturan per item teman-teman, jadi per channel. Nah caranya kita tinggal atur, tinggal buka. Kemudian berikutnya adalah yang ini adalah matikan semua efek volume, efek masternya di sini ya, mati. Terus kemudian ini pengaturan programnya teman-teman, misalkan pilih aja channel berapa. Ini contoh misalnya 2. Nah seperti itu sarannya. Oke, semoga bisa bermanfaat ya. Kemudian jangan lupa ST ditekan ya teman-teman. ST itu langsung masuk ke volume master seperti ini. Sip.